Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Делан пурбанца вай дӀайолор ю ненан маттах долу хаарш Ӏамора, довзара рогӀера урок. Дала хӀоранна а сиха ойланах кхетайойла нохчийн ненан меттан хазалла, исбаьхьалла. Аган иллица со вижош нана, вай матте сан марзо кхиийра ахь. ТӀаьхьарчу тӀаьхьено хестабеш кхана, хьомсара нохчийн мотт хьо бахалахь. Иштта хаза дешнаш аьлла ненан маттах лаьцна Юсупов Ӏазима. Лаьара-кх Юсупов Ӏазима аьллачунна тӀе а доьзна. ТӀаьхьарчу тӀаьхьено хестабеш кхана а, хьомсара вай нохчийн мотт даима бехийла. Вай урок Ӏалашо ю мотт а, цуьнан коьрта билгалонаш а, маьӀна а. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду адамийн дахарехь а, юкъараллехь а мел доккха маьӀна ду буьйцучу меттан а, вайна йовза езачу нохчийн литературни меттан норманех лаьцна. Юкъараллин дахарехь меттан маьӀна кхаа кепара ду. Хьалхарчу маьӀница аьлча, мотт адамийн уьйр, гӀирс бу. ХӀунда аьлча адамаш вовшашца гӀиллакхе а, къинхетаме а тарлуш, вовшашца бертахь даха декхарийлахь ду, вовшашца шайн дагара нийсонца а дуьйцуш. ШолгӀа маьӀница аьлча, мотт кхиаран гӀирс бу. ХӀунда аьлча тахана ца хиънарг кхана Ӏамош, кхана ца хиънарг лама Ӏамош, адамаш кхеташ, кхуьуш хила дезаш ду. Адаман дахар а, техника а, говзалла а, производство а, Ӏилма а кхиаре хьаьжжина мотт кхуьуш бу. КхоалгӀачу маьӀница аьлча, мотт къийсаман гӀирс бу. ХӀунда аьлча зуламаш деш, адамаш бохамаш, цатемаш, вонаш деш лелаш зуламхой а ма бу дуккха а. Зуламхошна а, вочу хӀуманашна а дуьхьал къийсам латто безаш хуьлу. И дерриге а маьӀнаш юкъалоцуш аьлча, мотт адамийн уьйр кхиара, къийсама гӀирс бу. Буьйцучу меттан уьйр ю ойланца а, кхетамца а, хьекъалца а, Ӏилманца а, вай дерриге а дахарца а. Вай хӀуманан тидам бан хааре хьаьжжина бен цуьнан ойла яр хир дац. Ойла яре хьаьжжина бен цунах кхетар а, цунах долу хьекъал а хир дац. Цундела боккхачу тидамца ладугӀуш Ӏамо беза вай нохчийн мотт. Мотт ойланан дегӀ ду. ХӀунда аьлча вай вешан ойла хезча дӀааьлча я йозанца дӀаяздича, мотт, меттан дешнаш вай ойла билгалъеш, гойтуш, цуьнан дегӀ хуьлий дӀахӀутту. Ойла меттан а, кхетаман а сурт ду. ХӀунда аьлча вай коьрте еанчу ойлано вайна хӀуманан сурт хӀоттадо. Маттий, ойлий чӀогӀа вовшах дозуш ду. Цхьа ойла хилчий бен, цхьа хӀума дагадеачий бен вай хӀумма а ма ца олу. Ойла а, дагахь дерг а вай маттаца дӀадуьйцу. Стеган коьрте йогӀу муьлхха а ойла дешнашца а, предложенешкахь дешнийн цхьаьнакхетарца а билгалйолу, дагалаьцначун сурт хӀутту, юьхь-сибат а, аз а девза вайна. Кхетам иза хӀума хаара, довзара, цунах кхетара ойла ю. ХӀунда аьлча хӀума евзаш, цунах кхеташ йолу ойла ца хилча, цуьнан кхетам хир бац. Хьекъал адамийн дахарх а, къахьегарх а, Ӏаламах а болчу кхетамах олу. ХӀунда аьлча хьекъал адамийн дахарх а, къинхьегамах а, Ӏаламах а лаьцна болу кхетам ма бу. Доцца аьлча, хьекъал хӀуманах вай болу кхетам бу. Ӏилманчаш дерриге а дуьнен чохь юьхьанца 2796 тайпа къаьмнийн меттанаш лерина. Ткъа хӀинца 3000 сов лору. Царна юкъарчу хӀора меттан а шен башхаллаш ю. Кхечарех къаьсташ йолу меттан гӀиллакхийн ша тайпанара башхалла. Нохчийн мотт нохчийн къоман халкъан мотт бу. Нохчийн къоман матта юкъахь ши дакъа къасто йиш хуьлу. Хьалхара, нохчийн халкъан мотт а, цу юкъахь диалекташ а. Шуьйта районехь хӀинца ца олуш, хӀунца олу. Ткъа эккхаша кӀудал ца олуш, тарх олу. ЧӀебарлоша даьӀахк ца олуш, тӀехк олу. ШолгӀаниг, литературный мотт а. Литературный мотт иза халкъан мотт бу, амма иза говзанчаша, Ӏилманчаша, яздархоша, литераторша, критикаша, хьехархоша, журналисташа, артисташа шарбеш, Нийсбеш, тобеш, хазбеш, нормашка берзош кхочушбина исбаьхьаллин Ӏилман мотт бу. Нохчийн литературни меттан шен законаш а, норманаш а ю. Ӏамо а, хаа а, йовза а, ларъян а езаш ю уьш. Хьалхарниг, фонетически норманаш. Къамелан аьзнаш нийса алар хила дезаш. ШолгӀаниг, морфологически норманаш. Дешнийн морфологически норманаш а, кепаш а ларъян хаа дезаш. КхоалгӀаниг, синтаксически. Цигахь предложенеш хила ма-еззара нийса хӀитто езаш. ЙоьалгӀаниг, орфоэпически. Цигахь дешнаш нийса ала дезаш. ПхоьалгӀаниг, орфографически. Дешнаш йозанехь нийса яздан хаа дезаш. ЙолхалгӀа, пунктуационный. Йозанехь сацаран хьаьркаш нийса хӀитто хаа дезаш. ВорхӀалгӀа, стилистически. Литературни меттан хатӀ, стиль нийса ларъяр ца хилча ца торш. Предложенешкахь ойланаш юьззина нийса а, хаза а, дика а билгалъяха хаа дезаш. ХӀинца вай Ӏамийнарг тӀечӀагӀдийр ду. Шайна евзачу поэтийн стихашкахь схьакарае уггаре мерза а, къаьхьа а ерг хӀун ю те бохучу хӀетал-метал маьӀна довзуьйтуш йолу меттиг. Ас кхиийна и хьан дега зезаг, лиънера сайн иллех Ӏалашдан. Шовда санна, и вайн цӀена безам, тӀаьхьа ша боцуш, даим сирла ган. Ахь тхуна дикалла нийсо а еача, мел хьоле бу-кх хьо, адам мотт. Вайн дегнийн цӀоналла ахь тхуна елча, Казбека баххьаш ахь лалур дара, дуьненан хазахетар, адам мотт. Ткъа хӀинца далор долчу дешнаша меттан къаьхьалла а гойтур ю-кх вайна. Ахь тхуна оьгӀазлой, харц дерриг деача, мел сийсаза бу-кх хьо, адам мотт. Ахь тхуна деган и кӀезгалла еача, адамашна, лаьттана ца безаш бу хьо, неӀалте хуьлда хьо, сийсаза мотт. Муха лору оьрсийн поэташа вайн нохчийн мотт? Нохчийн мотт уггаре а хазачу а, хьал долчу а меттанех цхьаъ бу, нагахь кхоччуш дика иза хууш хьо велахь, бохуш яздина Лев Николаевич Толстойс. Нохчийн мотт чӀогӀа къинхетар даржош берш цунах цхьана а кепара кхеташ боцу нах бу. Мелхо а и мотт шен гӀоьнца адаман ойланан уггаре а кӀоргера агӀонаш йийцалур йолуш, чӀогӀа хьал долуш бу. Иштта яздина Пётр Карлович Усларс вайн маттах лаьцна. ХӀокху урокехь вай дийцира нохчийн меттан коьртачу билгалонех а, маьӀнех а лаьцна. ТӀейогӀучу урокашкахь вай кхидӀа а таро хир ю вайн нохчийн маттах лаьцна долу хаарш кӀаргдан, шордан. Вай урок ерзор ю, шу Ӏадика йойла, марша Ӏайла.